Yar age duibar duibar giyé goi din, honódin sóppanot no deké de endilla fuain. Mani uggúa góror mazé bát kura fiyá háile endilla fua, ar uggúa óilde mani dhakattu enne óde bilding ekkánor mazé accíl de endilla fua. Tóile fua ite honó dháki, tákite de no, ite loi yó loi bála zugazug asé kintu. Tóile zamaiye bout bála lottaiye mobailot, ite yó ode itaré galali goré, ite yó galali goré, ite hoóde tui añár beçi ainnos, ite hoóde tui añár zindigi goródde beçi, añár zindigi en gorór. Accident goille duniyar mazé sokor faní edde nakoicce, sokor faní óibo diya. Tui híkka zor diya. Mane ki, zohomor accident ot zodde tui, garir accident ot no. Toi zohomor accident ot zaite, zaite, zaite 6 mac giyói. Hé, toi fúnodde ibá hoóde ki ói giyói? Biyari félai. Ó bazi ól, añáttu edún kiyá aiyé, añáre dase en goijjé lobo hoiyé, no lode, añí hoiyé hók hotá, añáttu fua asé de no hoiyé, toó dase añár loi mattir, yá dase ar zon loi félai ó bái, añár loi no mater de ó bái, añí keén goittám? Aníle óibo? No óibo. Tóile tuñí híba biyá di félaiya, tuáñttú ki ói giyói? Nakoicce sokor faní. Yián hontún? Allaye bodolai de hontín? Tuáñr biçi fuaré uwais rakíla de, tuáñr maa baforé sokor faní zoraiyó de, híinor bodola. Thok thok holiza ki goríbo? Tui tak mui tam, tui tak mui zom, tui tak mui zom goríbiya. Tóile bodola híntu loi de. Fua ói baade maiyafua uwá, mani mui jamatot giyóm ar maiyafua uwá ei uson homot diya, mui kaád ekkán diyóm diya, kaád yián mani ze mor beçi uwá loi giyói hítar kaád yián. Mani ze kaád ekkán diyóm yián mor beçi uwá ze loi giyói hítar kaád yián. E honó mor kaád noó. Añáttu uggúa gura fua asé de, gura fua uwá añáttun mani ar foran mazé kessú no aiyér. Añár egana gucíye mani einla einla gorédde, einla einla galali gorédde, añáttu iíno no aiyér. Tarforó añár fua uwá saiyér, añár fua uwá aníballa añáttu ekkána gorí ibáre lager. Te onará ze zeddúrot far dúrot buzí faijjá bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar age duibar duibar giyé goi din, honódin sóppanot no deké de endilla fuain. Mani uggúa góror mazé bát kura fiyá háile endilla fua. Durot talat foóñse gua. Óito hoói no faribó, íte sób bafá rakíbo, hamot zaibói, góror bútore, góror undure berá háribo, bilai de asé deci dánna algaiyéne, ziín niki zamela laikkíle híin háiyene zaibói. Tóile óile no ham, zamai duk gorí, búte hamor fereta hár, hári asós, ó bút, cúndor gorí solis, ziín niki fereta hái no fare fén. Búte hamor fereta hár. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí ekkán hotá fusár goittó saidde, añár zedegín niki moloi sáb, amir sáb, háfez sáb, onorá bekkúnottún uán fusár goittó saidde, ziyán niki ekkán dherala hoóde, dherala. Manúic uggúa sur goijjé, ítara dase farare matáttun senthar galat diyéne, zeçar somoi hát diyéne, uá matát loi giyé. Tui yíanor motolob gán ki, yían ki hádisot accíl dé, naki yían dase añárar ente hodún maincé dase nelaiyé dé? Yían ekkán aró onorá zaníle honó uggúa maincé añár lombor di dibar modde kontak gorí aibá, añáre engán zanaibá. Tóile hoitám saidde yían motolob ki, yían hoónor mani gán ki, híndilla kessú hoibá, yían hoónor mani óilde duniyar modde añára decór modde añárar maa baf bái boin añára ziín niki dhaidhor somsar goijjíl eddilla, ehón añárar zindigir modde aiccé eddilla, uite hítar gola zargói, híte ítar gola zargói, yíanor motolob gán loiyéne dherala merala hoóde híanor motolob loi milaibálla saidduwa. Toi hé etre asé manúic uggúa sur goillé mottor dherala dito. Toi dherala dito de híanor motolob gán ki yían no zane aijjó. Híanor motolob dherala dito faijje thíye deké ben. Toi faijje thíye dekíle kiré ite kene óide hoóde sur goijjé de. Ó bazi sur goillé hoóde hótara dherala de. Héen goillé oinno oinno sur ókkole gom ói zaito, oinno oinno sur goitto saileyó dherala de de yían sek goitto. Ó bazi aññí yían sur gorí diri. Aññí ó bazi utar nan honó dherala dibo né héen kere sur no goitto. Thík buzón né, uán hoitó saidde bodmaici, bodmaici bari giyé hona. Toi bodmaicir modde zodi honó uggúa insán zodi dherala de tákito, yían zodi duniyar modde dekíto maiyafuainne morotfuainne, honó uggúa morotfua ar zonor beçir híkka kéyal no dito, honó uggúa maiyafuaye dase ar uggúa mase, beçar híkka dase kéyal no dito. Kéyal dibar agottún sek uán goittó. Ó bazi, ó din utole utole ubale dóra háilde duizone dherala diye. Zodi se aññí gorí de dekíleyó dherala dibo falla. Tóile héantu dure táki. Dure táka de dekíle tor zindigi basibó, mor zindigi basibó. Matát át diyéne hána no foribó. Yíanolla hoitó saidde dherala hoóde yían ehón fezor modde buri raikké, zefor modde honnán ainné, ziyán niki ehón solor bairas, dadir bairas, yían solor de hétolla fusár goittó saidde aññí uán, uggúa moloi sábottún dherala hoóde yían ki hádis Kuranot accíl dé, naki ete maincé fára dil dé. Tóile hádis Kuranot táke de dekíle, becók añárar hádise zane de ki, endilla zobanar modde endilla góthi aibó, hétolla dase híndilla dherala sis ókkol hádisottú nela diyé de. Hín hom ói fail. Ehón dase hín zehón hádis Kuranor hín zehón fit di felaiyó, uán dase bari giyé. Hoóde aró hoóde saidde ki, hoóde añára zator corom. Añára zator corom. Yián añára zate siní de tállai, añára zatottú baári zargói hon, oinno zatottún ar ya. Tóile oinno zatottún asé, oinno oinno hodún hóraf mane ki, ziín niki hádis Kuran no zane de, hílla zatottún dó híyan asé saiyó na. Honó uggúa maiyafuaye ar uggúa mane Mogóttu moijjó de, hídina Mog uggúa, beçi uggúa loi ar zon asé rumor modde dóra hái de nolla buli, hoto dhilla bídiyo cók goré círi de félaiye. Tóile ar uggúa moiggániye híndilla hórafi goillé mottor, moiggániye battú séku honnán goríbo. Ó bazi, odin utar beça loi ubbáre dóra háil de híndilla goijjíl, aññí zodi gorí de zikile dóra háile añáre héen goríbo falla. Tóile maiyafuainné dhora, ó bazi dhor, ó bazi dhor. Ar zindikir modde ekzon loi zaibo, ar zindikir modde ar ekzon loi fúañti gún zaibo, no zaibo. Ehón híyan félai diyé ze córomor gam bicá aiccé. Añára córom, añára ki córom ó bazi? Añára córom sini dui dekíle añára decólla kucíc gorí na. Añára tó aijjó háñccor modde, háñccor modde táke de maincóttu bazi kissú córom asé niki? Hétolla hoóidde háñccor tána fare bekkúne kucíc goró nize decót zaibálla. Ehón kucíc gorí de inore ar zone attack goríbo táke. Hodún zolor modde bái inne hoto dhilla hocto ókkol gorér. Híkka uzu no sabo. Cúde sabo de ki héçe ekka hín gorá forer, hín gorá forer. Hítararé bóut bái inne hétak goródde asé. Tóile ó báiyain, iín keén óibo de? Hétolla hoóidde uggúa moulovi sáb añálla mati aiyó toratori, añár comment box or modde añáre kiyán zanai aibá, dhélla hoódde ki sis. Oke, bídiyo cúru gorí, tuáñra só kiyólla hoóidde, aññí no hoóidde ennan.